Hai, Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau buat ramuan minuman sehat. Ini berupa jamu ya. Jamu ini sangat berkhasiat untuk meredakan batuk dan sesak nafas. Nah, tanpa berlama-lama, ayo langsung aja kita ke cara pembuatannya. Nah, untuk bahannya di sini menggunakan 2 bahan saja, jahe ya. Dan kemudian ini ada gula Malaka atau gula Jawa. Gulanya itu disesuaikan dengan jumlah jahenya. Nah, di sini sudah aku cuci dan aku kupas jahenya. Kemudian ini caranya cukup mudah sekali ya. Jahenya kita parut. Jahe sendiri banyak sekali mengandung vitamin C dan magnesium. Kandungan ini membantu tubuh untuk memperkuat sistem imun ya. Selain kedua zat tersebut, jahe juga memiliki kandungan gingerol, sugar, dan zinceronis yang dapat berfungsi sebagai antioksidan yang baik bagi tubuh. Banyak sekali kan manfaat dari jahe ini, teman-teman. Nah, ini kita parut sampai habis ya. Boleh juga menggunakan parutan kayu atau sesuai yang ada di rumah aja ya teman-teman. Nah, ini sudah selesai aku parut semua. Kemudian di sini aku mau memerasnya ya. Ini diperas, kita ambil airnya saja. Nanti ini kalau sudah jadi, saat meminumnya itu tidak boleh dicampur dengan air ya, cukup air jahe ini saja. Karena kalau dicampur air itu nanti tidak jadi ya teman-teman, itu namanya bukan jamu tapi namanya minuman. Oke, kita peras sampai habis ya, jangan ada yang ini airnya ini kita ambil semua. Kita peras. Jangan ada yang tersisa airnya. Nah, hasilnya segini ya teman-teman, sedikit karena tadi jahenya juga tidak banyak. Kemudian ini kita iris gulanya. Ini tujuannya untuk memudahkan biar cepat larut ya nanti pada saat dimasak. Kemudian kita tuangkan ke dalam air jahe tadi. Lalu kita masak menggunakan api sedang. Kita aduk-aduk ya biar gulanya cepat larut. Ramuan ini sudah saya buktikan sendiri ya. Kalau saya batuk, saya sering buat ramuan ini dari dulu. Dan insya Allah ya, batuk, sesak nafas itu cepat sembuh. Ini rasanya memang sangat pedas ya. Ini kalau sudah mulai mengental seperti ini, kita dinginkan lalu kita minum 2 kali sehari, pagi dan petang. Itu 1 sendok makan ya, tanpa dicampur air teman-teman. Nah, cukup gampang kan buatnya. Ini sudah seperti ini, sudah mengental, gulanya sudah larut semua. Kita matikan kompornya, lalu kita biarkan dingin. Nah, kalau kalian batuk atau sesak nafas, boleh dicoba jamu ini ya. Oke, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Semoga video ini bermanfaat ya, dan jumpa di next video. Bye bye. Assalamualaikum.